Šta izvodi? Dobro, golman mu je dao i on traži. Kaj je uopće Piro djela? Pusti, to su fajn. Daj, Davide, idemo! Idemo brži se, Davide! Digni gore! Tako je, brže, brže! Brže, daj sredinu! Idi malo, još idi, te sada povrat. Džive! Penal, sve. Joj, našo meni! Pičku matenu, pa gdje se ovaj stvorio na liniji? Ovo je naša meni. Ma da, tako je. Daj mu, daj malo. Bravo, Dino! Opa! Pa to je visoka noga, ej! Pa ne mogu vjerovati. Aj, na krilo! Bježi, bježi, dajde! Aj, joj, stari, ma prije moraš krenut! Vrlo vjerujem, realno. Ne znam, neko baci, neko dim. Nije normalno sve. Snimaš ti. A nemam pojma, da bavu da neki gol. Daj zajebi, ja nemam te snimaš. Ne strašno moram. Ma ne, imam. Blizu ću tak vidio, taj kasnije kad stanje. A da, snimite. Ja ne znam kako to je. Ja ne znam koji tako još Znaš kaj, tata mu je crn, mama mu je onako... Okej, ti onda to sada, Evo sad će biti... ti bi odrezao to, a? Ko je? Samo gol bi sad stavio na A internet. možda, ne znam. A kak bude? Bol te kurac. Evo gola, dragi subscriberi. Treba je nabaciti. Ovo će opet doći vape prodavati. Opa je! Nema ništa. Ajde, hodi! Daj vrati faul onda. Puca za žmiri, tako. Ma sve stari. Treći put imamo vikend. Ma ne može sad. Kome ćeš dobro? Kome? Ma nema pojma. Kaj je do? Zbog nije ni ovo puknuo. Ma daj loptu pizdu mater, srama je. Pa vrati mu faul sad! Slab sudac, stari moj.
slab suda stvari, to moraš raditi hvala pa nema prednosti. Moramo mi ići, mislim da malo napraviti. Ima sina je. Premeć više ne sud. Pucaj! Može, može, evo, može. Ajde, vidimo se. Ne možeš Jero, koje gole. Hvala. Aha, hvala. Da. Sam do kraja idi, nemoj. Ajde, Pero, snimi. Bravo, Pero. Pero, ti mu ne daj. Bravo! Do kraja sam. Bravo, Lep. Opet trojica. Beži Davide, beži. To sada. Možda bi se učiti malo više na loba. Znaš kaj, Priđi Pero bliže. Ilija skočio, a iza njega stoji još njegov naš igrač. I onda se na naš igrača zaliti. Isus ti matere. Korner. Da mu treba živjeti. Stari pa skoro. Skoro je, evo. Ali nije, on je dobro rekao, pa ti, kad ne, nemam pojma. Suči što ne bi dobio nikad. Ne bi dobilo ovo ovdje. Ovo ne bi sigurno dobio. Ajde, tu možda ovoga, vjetar odje. Ovo Sučić nema šanse. Jebote, ovo donese i svog i protiv. Pa normalno, i pa sve to. odnese. Tak godina je to bilo. Packa je. Dobro, dobro. Ko je nama? Vrati se, ajmo!